Piglinaw ni Alcalde Leni Robredo basado sa National Law and Speed Limit sa syudad ni Naga na pigtawan nipon kan eksistido ng Ordinance 2019-099 laman ang pagpataw nin penalidad sa mga nagbabalgar kan nasambit ng ley. Alagad ang pagpautob kan ordinansa asin bagong sistema nin pagdakop gamit ang speed gun da ipa napapag-ulayan sa level kan ehekutibo. May report si Norly Pitik Sanyel. At nagangunyan. Kaipuhan sigun ki Alcalde Leni Robredo na maihanda ang publiko antes ipautob ang sarong ordinansa sa syudad. Kaya piglinaw niya, dai pa napapag-ulayan ang pagpautob kan ordinansang madakop sa mga nagbabalgar kan speed limit sa paagi kan speed gun. Ini matapos magguno nin sari-saring reaksyon urog na sa mga motorista. Ang pagluwas sa social media na 30 kilometers per hour sana ang limitadong kaskas kan mga bihikulo na kung magsobra, maatubang sa 3,000 pesos na penalidad sa enot na pagbalgar. Actually, pigkol ta si attention kang PSO dahil di man to pinag-ulayan. Di man to pinag-ulayan, baka na-excite lang sila dahil may speed guns na. Nagluwas ning ning soccer na day papigver. Pero sigun sa alkalde, base ang penalidad sa ordinansang naipasar kan taon 2019 na nagtaong ngipon sa Ley National kan Speed Limit. Although may basis kaya ito dahil may national law man nagsasabi kan speed limits. Tapos may ordinance, ang Ordinance 2019 Ordinance na authored by then Councilor Lito del Rosario, prescribing penalties. Siyempre, pag may ordinansa ng approve, bako pa man ako nag-approve, si then former Mayor Legacion pa. Dahil may approval na si ordinance, ang satuyang presumption, nag-agi ito sa masusing public hearing. Maray maraot na nagluwas siya. Ang maraot dahil nag-invite siya ning pagkahandal na unwarranted pa man. Tapos ang reminder ko nga ni kinarane, dapat dai nagluluwas ng anything, na dai man pinag-ulayan. Nagtutubod man si Robredo na simbag ini kan PSO sa report kan Naga City Police Office sa dakol na insidente nin road crash sa syudad. Pero sa hiling ko kaya, response ito kang PSO duman sa report kang police, PNP, na ang number 1 na, kaya naglalangko ang crime rate dahil sa road crashes. So, pag pighiling ta si report kang police, halakawan ang road crashes. Itong ibang crimes, di kito na maray, pero nakakapalangkaw kang crime rate talagang road crashes. Sa ibong kan kritisismo, balido sigun sa alkalde ang sentimento kan pirang miyembro kan sektor nin transportasyon. Bukas man siya sa ideyang kaipuhan baguhon ang eksistidong ordinansa. Sa hiling ko, deserve me ang criticism. Deserve kang syudad sa criticism. Totoo man ang pagsasabi kan mga tao na iyan na ang aatuman, di panganit na aayos ang enforcement sa ibang mga problema. So, wini-welcome ta ang criticism, and ako inaako ko na talagang ang pagkukulang yaon sa mo. Pero bakong bago si ordinansa. 2019 ordinance siya, tapos ang basis niya is a national law. So kung gaano kakaskas, bako kita yan, may national law yan. Sa hiling ko itong satuya duman si penalties. So kung gulpi ang reaction about the penalties, baka i-request sa sanggunian na i-revisit si ordinance. Pabor si Robredo na antes ang pagpautob kan pagdakop gamit ang speed gun. Pakarhayon na ang haloy ng mga problema sa trapiko sa syudad. Ang point ko nga ni, sana na pag-ulayan na para mas comprehensive si pagplano. Bakong bagang garo reactive lang kitang baray. Dapat pinag-uulayan ta. Iba-ibang aspeto. Tabako man lang speed ang problema ta sa traffic. Ang problema ta sa traffic kadako lang illegal parking. Na data na sustain ang enforcement. Kadakol obstruction, nagla-loading unloading dawa sa in. Para saan nagangunyan, Pitik Sanyel. At nagangunyan. Ika ako, kita ang Naga. Ang tabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang na Genyo. Ang nagangunyan
Sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba sa Public Information Office na pinamamayuhan ni Jason Nyola. Ako si Riza Mustar Santos. Diyos mabalos.